Ngize akanyamuneza kuri uyu munsi kubona turi kumwe na mwebwe ugwaruka, kuko ni mwebwe Burundi bw'ejo, ni mwebwe twese turaba. Tuva ko ari mwebwe turaba kubera twagize kahise kabi. Mwebwe rero ni nk'uko igihugu cy'u Burundi kiriko kiriyubura, kiguma ciyubura kiba gishasha. Ni ukuvuga rero mwebwe muri urwaruka ngaha, twebwe twaciye muri bibi gushikaho twebwe twavuga tuti twaragize échec, kandi twarayigize. Ntidushaka ko mwebwe namwe mugira échec, rero ntitubishaka. Imana rero umuntu wese yamuremeye kugira ngo ivyo bintu abigabe, abandanye ibyo akeneye byose abihingure bimutunge. Harya umuntu wese afise impano yiwe. Nico gituma mubona abaganga, mukabona aba enjeniyeri mu bwubatsi. Hari umuntu aramenya ati: "Mbe jewe Imana yampaye ubu bwenge ngo ndabukoreshe iki?" Umenye impano yawe, umenye Imana icyo yakuremeye. Icyo nicyo ca mbere kigoye, kiragoye. Wewe ubonye umuntu atunze ari umudandaza, uca utavuga ngo kugira ntunge ntegereza ko umudandaza. Wagenda kudandaza, ukazibona udandaza uhomba, ngo none ngo kubera iki abandi bunguka nanjye ntunguka? Burya wagiye mu kitari rwawe, wagiye mu kitari rwawe, kuko umudandaza ni umukomisiyoneri. Mbe murazi ko umudandaza ni umukomisiyoneri? Murabizi? Umudandaza si umugwizatunga, umudandaza ni umukomisiyoneri. Hamwe usanga mwahora mutwenga abakomisiyoneri mutabizi. Kuba umukomisiyoneri ni iki? Uba hagati y'uwimbuye n'ukeneye kiya kintu umuntu yimbuye. Umugwizatunga n'uriya yimbuye, agaca agicisha umudandaza, aca agenda akakikura ku mugwizatunga, akagenda kugihereza umwe agikeneye. Umudandaza ni umukomisiyoneri. Nico gituma mu Burundi dufise ibibazo. Abashinwa barihingurira ibintu vyabo n'abagwizatunga, umukomisiyoneri agaca agenda akabizana akabiguha wewe. Tuzotunga ryari tutagira abagwizatunga? Dufise abakomisiyoneri, dufise abakomisiyoneri, kandi abo bakomisiyoneri nibo bavuga ko batunze. Ubu abakomisiyoneri bariko baragabanuka. Mu minsi yahera nta murimyi yashobora kwintu ku isoko, sivyo? Haba hariho umugabo atonda iwawe, wewe mugwizatunga murimyi, ngo ico gitoki irahigurira ngahe? Igihe rero tudafise abagwizatunga, dufise abakomisiyoneri, tuzotunga ryari? Kuko hariho abaca bicara bati: "Nzoza nderera nicaye." None ubuzi ico waremewe, ko wari waremewe gukora? Imana irehejeje kurema umuntu, amubwiye ati: "Ugwire wuzure isi." Kugwira si ukuvyara gusa, uvamwo ikintu, ugirira akamaro abandi, ntaco rero umugiriye. Kumenya rero wewe uti: "None jewe impano yanje iri hehe? Impano yanje iri hehe?" Hajya no kwiga mu bisanzwe uba uri kukarisha ubwenge Imana yaguhaye, ni ya mpano yaguha uba uri kurakarisha. Ushobora kuba wewe wavutse uzoba umucuzi, uzoba umucuzi, ugaca uvuga ngo: "Uwo mwuga w'ubucuzi je ntawo nemeye, nemeye umwuga wo kwa muganga." Uzoba muganga w'igito, ndakurahiye, kuko we sivyo waremewe. Ikintu ukora nico ubona abantu bakeneye. Nta kintu na kimwe ngaha gikorwa ku isi. Umucuzi abantu baramukeneye, barakeneye ibyo yacuze. None ko muvuga ngo biki? None irya suka ntitunze abashinwa? Irya suka tuja kugurira mu Bushinwa ntibatunze? None se abacuze mwe muzi wo gucura ari uguhonda kumwe ba kera ba sogokuruza bafata butare bagahonda n'inyundo, bagashuhisha umuvuba. Uno munsi twateye imbere, dushuhisha amamashini, tukazana amaforoma, amamoules, ugakora ikintu. Rero wewe urashobora kuba wewe ujejwe gukora verundi, mugaca wa gukora verundi uti: "Nzoja kugura mu Bushinwa," kuko niwe ajejwe kubumba. Ibirahuri, niwe ajejwe kubumba amasahani. Ngaho ufise kaolin yo kubumba amasahani, ufise ibikenewe, mugaca wanka ngo uwo mwuga wo kubumba ndawasi, mugabo ukaca uca kugura ibyo umubumvyi yibumbiye. Niyo ngorane, kubera twe dushaka kuba aba commissionnaires, ntidushaka kuba abagwizatunga. Umwuga wawe ugasanga ni umwuga wo kujisha inkoko, kujisha ibiseke, mugabo ugaca wanka. Ugasanga umwuga wawe ni uwo kuririmba kugira abantu bagire umutima wugurutse. Muzi ko kuririmba si umwugaga, ni umwuga ukomeye kandi ugutungisha. Uza uriraba, urashobora kuba ufise impano yo kuba umworozi, genda worore. Niwabona bikunze, uca uvuga uti naha nyene. Ivyo bigira ukiri muto, ntubigirira umutama, kuko aho urananirwa, ugaca uja aha ukananirwa, ukaja ukazobona aho bikunze. Aho bikunze naho rero twebwe rero nagira ndababwire, ntitwigeze turonka umwanya wo kuraba impano yacu ahiri, kubera igihugu cyari mu ngorane. Uno munsi murafise ibakwe, irafise ibakwe yo kumenya wewe icyo Imana yakuremeye, kirondere. Mu bisanzwe Imana, urafise intambwe ucako mu buzima. Mu buzima hari intambwe ucako. Ubu ndiko mpatira indongozi gukora, ntimwaragize échec. Kora ibikorwa by'igihugu, mwongere na mwebwe mukore mwihe. Ntibariko banyirukako ngo jewe ngo ndiko ngo nkora ibiteza imbere umuryango, ngo birabujijwe. Kubera iki? Babonye yuko nkoze, abandi bazonyigana bakore, hanyuma tugire umwimbu gushikaho tuzoba Dubai natwe. I Dubai rero, izo za Amerika muhurumbira, barakoze gushikaho bagira réserve, baca batagwa kuwangawanga. N'utafise icyo akora baca bamuha assistance sociale, kuko birahari. Wewe rero wase gukora, uca uvuga uti nabonye aho udafise icyo ukora baca baguha assistance, uca ugendayo. Ntimugire ngo n'ikindi, mwatinye gukora, muca mugenda iyo bahejeje gukora. Mbwira, mwagejeje gukora icyo Imana yabaremeye? Bumvise uruhombo dufise? Bobo baremeye, barahangana n'ico gisizi imwe citwa igikorwa, barahangana, barakora, amahera yava ni mu gikorwa. Wewe rero ukaba uzi yuko uzotungwa n'abandi. Nababwiye ko mufise ibakwe ya myaka y'ubujuju ijya, Imana yarayideribeye, kuko uba uri kuriga, uba uri kuraba ibintu. Hageze ku myaka 18, bane ba mama, kuva ku 18 gushika ku 50, umuntu arenze imyaka 50, ndababwire, ivyo akora sigwiwe. Burya kugira uze wunguke n'imiburi burumara imyaka 10 uriko urakora. Nico gituma dutinya gukora, kuko urumva urakora kugira uze ubone yuko washitse ni imyaka 10 n'imiburiburi. None mbwira, utanguye gukora ufise imyaka 40, utaravye neza, ntiwumva ko ucugira échec? 50 zica zishika atacuriha. Tumenye rero aho twebwe igihugu cyacu Imana yakiduhaye, ikiratwibira n'akabanga, ivuga ko ari igihugu c'amata n'ubuki. Muga kugira kibe igihugu c'amata n'ubuki, ndababwiye, on doit travailler. Abatarakwiza imyaka 18 muri aha, murarosi bakwe, muca mutangura kwirondera ubunyene. Muzoshikana imyaka 18 mumaze kuba ibishirira, mushiririye, hanyuma uca utangura gukora. Muzoca utanguye gukora kuri 18 ans, ufise 30 uba wiha, wigiye ugiye kwirondera, usanga uti jewe ujya afise iki je ntafise, ujya afise iki je ntafise, uriha. Ni ukuvuga ubandanije, uca uronka réserve uzorya kuva ku myaka 50 gushika upfuye. Rero twumve yuko igikorwa aricyo giteza imbere igihugu. None kurya mutahe ariwo mwatanguje 2005, ishinge niwo wari umutahe. Mbwira uno munsi bijya ufise, uvuze utuntu umutahe kuva 2005 gushika uno munsi, haheze imyaka 20. Ujya mutahe ubu mufise ubunyene, aha ntihabaho. 2005 harabaho, aha ntihabaho. Aha turi, fata uwo mutahe uyu, amahera yahubatse yavuye muri wa mutahe twari dufise 2005. None uyu mutahe uyu mu myaka 20 hazoba hari iki? Dukomeje tukaza turagira tuvivura uwo mutahe Muyinga ifise, aha ntihazoba hari inzu ya niveau 20. Mwebwe rero rwaruka, vivez si vous m'en croyez, n'attendez à demain, kuko mukazokwiza imyaka 50 utariyiha. Uno munsi muracafise umwanya wo kurondera. Hagati y'imyaka 18 na 50 ni imyaka yo kurondera, kurondera, kurondera. Ukwije 50 cusubira inyuma rero urabe, ukazosanga ataco wiha, uzoca wicirande. Gerageza uvuge uti: "Jewe imbona kazoza yanje, imyaka 50 ntegereza kuzoba ndiki." None bivahe? Uca utangura gukora ubunyene, ukaba umukomisiyonere. Ntuzoba urashika naho uri. Uraza umukomisiyonere abuze umukiriya, none nzoza gusuma afise ibyo nosumye iwawe, nzoba ndavyifitiye. Erega wewe urondeye, nanje nkarondera, nanje nkarondera, nanje twese tukarondera, ntawe uza gusoma ivyo wundi. Duca tuvyegeranya, tugaca twexporta, kuko ahandi barabikeneye. Ya madevize acaza, mugaca mugira réserve. Mumenye yuko kugira ngo uze indongozi uno munsi, muri mwebwe hariho urota kuba mukuru w'igihugu, hariho urota kuba ministre. Udakoze, indongozi zitogwa mu bakozi bafise imbona kazoza. Ubu barataguye kubona ko CNDD-FDD atari ingazi yo kubaha ubuzima, naho duhurira duhana ivyiyumviro ingene twotera imbere. Abagumyabanga mu minsi iza bose bazoba ari aba leaders, bazoba bashobora kuba indongozi, kuko atanguye kubona ati: "Mu mwaka w'2030 ntegerezwa kuba afise imiliyoni 5 kuri konte." Zizova hehe? Aha notera ibiti 10 vy'ivoka, je 2030 sinzoba afise kuri konte imiliyoni 5? Cyo gituma je shaka ko mwebwe ugwaruka muracafise umwanya, ntimutwigane twe twagize échec. Muzohura n'abantu bafise imyaka nk'iyiwanje baramaze guta umutwe, avuga yuko apfuye ataco yihaye, agaca avuga: "Ni mumpebasha, ni mumpebasha." Nawe mushaka muze mukwiza imyaka 55 muvuga ngo: "Ni mumpebasha." Vuga uti: "Nzoba niha." Nimwantorera umuntu yabaye umukuru mu ijambo ry'Imana atabanje guca mu mahwa, nta na hamwe uzomubona. Ushaka kuba umukuru udaciye mu mahwa, abantu uzobata mu manga. Twebwe urindira ikintu gishitse ngo: "Mbe ndabigira gute?" Ciyumvire kitaraba. Murumva ko abandi batobwa bakiri urwaruka, mugabo ntuce ubiba. Kuba indongozi ntibiraba igihagararo. Ntuzuvuge ngo ndi muremure, ntuzuvuge ngo ndi biguvu, ngo nije baca babona ngo ndakomeye. Kuba indongozi naha aha mu mutwe, inyifato yawe. Namwe rero ntimuhave mwiruka ngo nzoja kuba aha. Wewe uri umukuru, uri umukuru, banza umenye kuganza wewe nyene, ubwire uwo muntu muri kumwe. Wewe nkagira muri abo muri kumwe, hariho umuntu ngaha yitwa uyu nyene muri kumwe, muganze, muganze, umubwire. Rero tumenye vyose ni ukwemera guhangana n'ibihe. Ntihagire umuntu azosubira kwidodomba: "Ndakenye." Ni kiraka ngo ukumva uti ibihe, harashobora kuba uruzuba, harashobora kuza nyamugigima kigasambura iyi nzu, reka ndayubake ikomeye kugira ngo nyamugigima ntiziyihenure. Harashobora kuza iki? Twebwe rero ko Imana twamaze kuyimenya, ndababwira, none nko mwasigura ingene ubu mu Burundi, abo mu Katolika, abo mu Poroti, abo mu Isilamu, twese ubu turicara hamwe kandi twese turiko tuvuga Imana. None hari n'umwe atemera Imana? Tuze turagenda ku ntambwe. Nk'ubu umushinge turawuciye, turumvise icyo Imana yaturemeye, tugiye kukirondera kandi duhangane naco. Ubu bukene dufise si bw'Imana yaturemeye, yaturemye tuba abatunzi. Ubutunzi tubona imbere, hanyuma duhangane n'ibihuhusi byose gushika tubushikiriye. Muga tugahunga ngo tugiye kurya iyo abandi bakoze, igihugu cyacu kizokwama gikenye. Or dushaka ko igihugu cyacu gitera imbere, tubone Muyinga isa na Dubai, tubone Gitega isa na New York, tubone Bujumbura isa na Washington, tubone. Shangayi hariya tugasanga mu Rumonge ni Shangayi. Ugeze urumva aha hirya mu Cankuzo tugasanga hasa na Gwanzu. None si bo ntibabikoze? Ntibarabakene barabikoze? None twe hari ikiri mu mugongo, natwe tuzobikora kandi tuzobishikako. Burya ikintu gikomeye n'amahoro n'ubumwe, nta kindi. Turi kumwe twese, ico kintu muzaba mukigendera. Tutatanye ntacyo tuzoshikako. Turi kumwe nta na kimwe kizotunanira. None rero Imana ibahezagire mwese.